Биир дойдулааҕын Варвара Потапова хоһоонун эһиэхэ бэлэх ууна кэллэ. Ньурба бастакы нүмэрдээх орто оскуолатын выпускницата Долгуна Варвара Потапова хоһооно Булуохпут таптал сибэккиитин истиҥ долгутун Мин билбитим Өндөл халлаан үрдүгүн дабайан тахсыбыт үрүҥ күн суккуллар сылаас утахтара таптал нарын тылларын сибигинэйэр курдуктарын сибэкки ол иһин тылларын Онтон ыла мин кэтэспитим сааскы харалдьык тахсыыта, сарыал сардаанынан кыыһыыта, бухатыыр мичээр кэһиитин бу өрө уунан кэлиитин. Ол мичээр Көрдөһөбүн, бэлэхтээн дьоҥҥо кэрэни, өрүү эйэҕэс сэбэрэни уонна ол чысхаантан тулуйар Чыҥыс хааны. Дьоннор, мин көрдөһөбүн, дьоллоон дьону араарбакка, түгэҥҥэ да мунаарбакка, Түҥэтиҥ эһи барҕатык, сырдык мичээр баайгытын, оччоҕо бука кинилэртэн булуоххут таптал сибэккиитин.